Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абон нӕ программӕйы. Коронавирусы уавӕрыл ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды, цавӕр ахсджиаг фарстатӕм рахастой боны фӕткмӕ. Сӕрдыгон рӕстӕг республикӕйы хъӕуты доны фарста вӕййы уӕлдай карздӕр. Майрӕмададжы цӕрджыты дон цухӕй сфӕлмӕцыдысты. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзысты. Ольгинскӕйы цӕрӕг Хъестуаты Игоры цӕхӕрадон хъӕзныг у алыхуызон халсартӕ ӕмӕ дыргътӕй. Уӕдӕ йӕм цы дидинджытӕ зайы, уыдон дӕр дисы фтауынц. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы либералон-демократон партийы регионалон хайады разамонӕг Бестауты Сосланимӕ. Ныхас цыд хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ӕвзардзысты Паддзахадон Думӕмӕ депутатты. Уыимӕ ма ӕвзӕрстытӕ цы ацӕудзысты республикӕйы муниципалон скондты дӕр. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, ӕппӕт политикон партитӕ дӕр хъуамӕ иумӕйагӕй архайой куыд бӕстӕйы, афтӕ республикӕйы рӕзтыл. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у, ӕвзарӕн кампани цӕмӕй ӕнӕуаг хӕлдтытӕй ацӕуа. Регионы разамонӕг ма дарддӕр дӕр ӕмбӕлдзӕн партиты регионалон хайӕдты разамонджытимӕ. Ныридӕгӕн фембӕлд парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Справедливая Россия Патриоты за правду-йы разамонджытимӕ. Сергей Меняйло ма федта электротехникон завод «Заря Осетии» куыстуадон фӕстӕ. Заводы директор Сергей Шатилов ӕмӕ компанийы разамындӕттӕг партнер Николай Жидовимӕ ӕрныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл. Федтой цехтӕ, базонгӕ сты сӕ продукциимӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, республикӕйы хицауад цӕттӕ у заводӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Регионы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Мӕрзойты Владимир амынддзинадмӕ гӕсгӕ заводы хицауад хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕндзӕн куыстуаты рӕзты инвестицион проект. Ӕркӕсдзысты йӕм инвестицион советы дӕр, стӕй уӕд сбӕрӕг кӕндзысты республикӕ ӕмӕ компанийы дарддӕры ӕмгуыстады гӕнӕнтӕ. Уыимӕ ма завод архайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы уынгты электрон тых фӕстауӕрцгӕнӕн рухсдӕттӕн системӕ саразыны конкурсы. Сергей Шатилов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй заводы кондадон гӕнӕнтӕ фаг сты Дзӕуджыхъӕуы рухсдӕттӕн системӕ нырыкконӕй баивынӕн. Оперативон штабы радон ӕмбырды ӕрныхас кодтой коронавирусы уавӕрыл Цӕгат Ирыстоны республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ стационарты ныртӕккӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынц 586 адӕймаджы. Ныртӕккӕ ма республикӕйы рынчындӕтты ис 127 уӕгъд бынаты. 70 бынаты цӕттӕ кӕнынц Октябрьскӕйы рынчындоны. Фыццӕгӕм июлӕй абонмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ бахауд 739 пациенты. Дыууын аст дзы скодтой коронавирусы ныхмӕ прививкӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндоны бацӕттӕ кодтой ӕхсӕз уӕлӕмхасӕн бынаты реанимацион хайады. Тагъд ӕххуысы станцӕйы уавӕр хынцгӕйӕ фӕфылдӕр кодтой иу сменӕмӕ кусӕг бригадты нымӕц. Къуыримӕ ковид сбӕрӕг кӕнынӕн иртӕстытӕ скодтой 11 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой коронавирусы уавӕрыл районты дӕр. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Тускъаты Таймураз бахӕс кодта адӕмимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст фӕфидардӕр кӕнын, стӕй бынӕтты оперштабы ӕмбырдтӕ алы къуыри дӕр нысан кӕнын. Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ӕрдзырдтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Хицауады уӕнгтӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ацы азы кӕронмӕ арӕзт цы объекттӕ ӕрцӕудзысты, уыдонмӕ. Хицауады уӕнгтӕ стӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты размӕ премьер сӕвӕрдта хӕс социалон объектты арӕзтад фӕткмӕ гӕсгӕ фӕуын. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадӕй уӕлдай хъуамӕ ӕргом здӕхт цӕуа техникон ифтонгадмӕ. Чи срӕвдз ис, уыцы объектты хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ ӕмӕ кусой. Зӕгъӕм, афӕдзӕй фылдӕр рацыд Ӕрыдон, Алагир ӕмӕ Кӕрдзыны ног рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ куы срӕвдз сты, уӕдӕй. Фӕлӕ абон дӕр нӕма кусынц, ныртӕккӕ цы объекттӕ аразынц, уыдоны куыст дыууӕ сменӕйӕ снысан кӕнын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта премьер, цӕмӕй афойнадыл ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты рӕвдауӕндӕтты ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз объекты. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой, арӕзтады рӕстӕг фӕрӕзтӕ пъланмӕ гӕсгӕ хардзгонд цӕуынц ӕви нӕ, уыцы фарстайыл. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта Ужегты Аланӕн контролон-нымайӕн палатӕ ӕмӕ финансон цӕстдарды службӕимӕ сбӕрӕг кӕнын, нацпроекты фӕлгӕты цы объекттӕ аразынц, уыдоны уавӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста Михайловскӕйы ӕхсӕнадон фӕз. Объект федта йӕхӕдӕг. Куыстытыл бахардз кодтой 5 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 630 адӕймаджы. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 53 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 8163 адӕймагмӕ, уыдонӕй сдзӕбӕх сты 18627-ӕй. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ. Дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Медиктӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕуы вакцинаци ацӕуын. Уый тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис бынӕттон поликлиникӕмӕ кӕнӕ прививкӕмӕ хи ныффыссӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Коронавирусы инфекци ногӕй тыхджындӕр кӕны регионты, карздӕр кӕнынц эпидемиологон домӕнтӕ дӕр, уӕрӕхдӕр кӕны прививкӕ ацӕуыны кампани. Вакцинацийы мӕнг сертификаттӕ уӕй кӕнынимӕ баст цаутӕ дӕр сарӕх сты. Интернеты тыгъдады апарахат сты мӕнг сертификаттӕ чи дӕтты, уыдоны нымӕц. Уый тыххӕй цӕстдард фӕкарздӕр кӕндзысты медицинон кусджытимӕ, кӕндзысты профилактикон куыст. Ацы бонты Сергей Меняйло ма иу хатт загъта, цӕмӕй вакцинацийы бланктӕ лӕмбынӕгӕй бӕрӕггонд цӕуой. Уый фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц дзыллон информацион коммуникациты фӕрӕзтӕ, социалон хызӕгтӕ ӕмӕ интернеты тыгъдады ӕрмӕджытӕ. Барадхалджытӕ цӕудзысты ӕфхӕрд. За изготовление и продажу поддельных сертификатов о вакцинации против COVID-19 предусмотрена уголовная ответственность в соответствии со статьей 327 Уголовного кодекса Российской Федерации. Подделка, изготовление или оборот поддельных документов. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы до 2 лет. Если обладатель поддельной справки окажется источником инфекции, что повлечет за собой летальный исход, нарушителю грозит до 5 лет лишения свободы. Уважаемые граждане Северной Осетии, МВД Республики призывает вас соблюдать меры предосторожности и использовать средства индивидуальной защиты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы кусджытӕ, паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдард ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ базарадон объектты куыст. Ӕдӕппӕтӕй рейды рацӕуы фондз къорды. Специалисттӕ хъусын кӕнынц, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыцы бӕлццӕттӕ ласӕн компанитӕ дзуапп кӕй дӕтдзысты административон ӕгъдауӕй. Рейдтӕ райдыдтой дыууын дыккӕгӕм июны. Было принято постановление главного санитарного врача о введении ограничительных мероприятий, и вот наши предложения были также внесены в указ главы республики. Работа эта будет продолжаться, поэтому хотелось бы еще раз обратиться и к гражданам нашей республики, и к различным руководителям организаций, обеспечить соблюдение использования масок посетителями и сотрудниками. Сӕрдыгон республикӕйы хъӕуты сӕвзӕры доны фарста. Се хсӕн Майрӕмадаг дӕр. Хъӕуы бирӕ азты дон цӕуы къуылымпытимӕ. Бынӕттон цӕрджыты уавӕр тыхсын кӕны, сылгоймӕгтӕ райсомӕй цӕугӕдонӕй схӕссынц дон. Бирӕ азты фарста цӕуылнӕ аиуварс кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Рано утром я встаю, рано утром я поднимаю воды с этого, оттуда вот течет с реки, и мою свою посуду. Мы не можем уже жить так дальше. Гагкайты Анжела алы райсом цӕугӕдонӕй ӕрбахӕссы дон, гӕрзтӕ ныхсы. Кӕд хӕдзары куыстытыл бафты, уӕд та дон сдавынц сывӕллӕттӕ. Хъӕуы Гагкайты Анжелӕйы уавӕры бирӕтӕ сты. Гӕрзтӕ ныхсын нӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ райсомӕй абанайы сӕхимӕ куыд базилой, уый дӕр нӕ вӕййы. Фарста аиуварс кӕныны тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бацыдысты. После 8 до утра 7 у нас никогда не было воды. Никогда. И вот это тоже я им говорю, они не верят в это. Сылгоймӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кърант разилын ӕмӕ дон баназын сӕм ныр кӕсы бӕллиццаг хъуыддаг. Пожалуйста, это каждый день я покупаю по, вот такие воды. И как нам дальше жить? Дон кӕй нӕй, уый аххосӕй цӕхӕрадӕтты халсартӕ тыллӕг нӕ ратдзысты, бахус сты. Уӕдӕ стурвос чи дары, уыдон дӕр ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Все у меня, видите, завяло. И что? Налог я заплачу, а я оттуда что принесу? Что-нибудь я принесу? И с речки полить не могу, привезти мне не на чем. Чехойты Ларисӕ Майрӕмададжы цӕры фӕндзай азӕй фылдӕр. Йӕхи цас хъуыды кӕны, уӕдӕй нырмӕ донимӕ фарста уыд алкӕддӕр. Сӕрды та уӕлдайдӕр. Дон куы ракӕлы, уӕд дзы нӕ вӕййы тых, науӕд та бынтондӕр нӕ вӕййы. Это я вот набирала позавчера. Видите, позавчерашняя вода. Вот еще вода. Вот еще вода. Стиральную я постирать не могу. Если я сейчас стиральную включу, вода быстро закончится. А вещи вот останутся, все, что у меня там есть, останутся на сутки, на двое. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын амыдтой доны тыххӕй счетчик сӕвӕрын, фӕлӕ йӕ нӕ сӕвӕрдта. Уымӕй уӕлдай ма рахаста уынаффӕ донӕн ӕппындӕр ма фидын. За воду платим, как все, но я лично уже лет 5 не плачу ни копейки. Если я вот поминутно, по дням, по часам начну считать, они мне останутся должны. Фӕлӕ иу хӕдзары дон уӕддӕр ссардта. Уый бынӕттон цӕрджыты дисы бафтыдта. 3 дня у нас вообще воды нету. Утром чуть-чуть идет и все, и перестает. А вот сегодня, вот к вашему приезду почему-то пошла вода. Пусть не такой напор, но все равно пошла. Фӕлӕ не сфӕлдыстадон къорд куыддӕр ацыд, афтӕ нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой хӕдзары хицау ӕмӕ нын фехъусын кодтой, дон кӕй баурӕдтой. Очевидно, ваш приезд знали. Вот я закручиваю. Он раскручен был. И вот я раскручиваю. И все, воды как нет, так и нет. Вот до завтрашнего утра, до 7 воды не будет. Алагиры районы администрацийы нын радзырдтой, донимӕ фарст арӕхдӕр сӕвзӕры зымӕджы ӕмӕ сӕрды. Уый баст у донгуырӕнимӕ. Уыимӕ ма дон цы хӕдзӕртты ис, уымӕй ауадзынц цӕхӕрадӕттӕм. Уый аххосӕй иннӕ цӕрджытӕн дон нал фӕфаг кӕны. У нас сельские поселения, равнинные села питаются от Гусаринского группового водозабора. Там тоже источники истощаются ближе, ну, к пику вот таких сезонов, летнего сезона, зимнего сезона. Ну, сейчас там проводятся работы по программе комплекса развития сельской территории, через Минсельхоз проходят, меняют водовод с Гусаринского группового водозабора до села, и внутри села тоже несколько улиц меняется. Куыстытӕ райдыдтой июлы. Ног дондзӕуӕн системӕ Майрӕмадагмӕ уадзынц Дзуарыхъӕуӕй. Протяженность трубопровода 11 километров, идет увеличение диаметра. Сейчас туда идет диаметр 150 полиэтиленовая труба, но мы увеличили ее до диаметра 200. Куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ, баххӕст кӕнын сӕ фӕнд кӕнынц мӕйы кӕронмӕ. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног дондзӕуӕн системӕйы руаджы фарста аиуварс кӕндзысты. Ууыл зӕрдӕ дарынц фыццаджыдӕр бынӕттон цӕрджытӕ. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрӕджы нӕм курдиатимӕ ӕрбацыдысты Црауы цӕрджытӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй сӕ хъӕуы цы афтек ис, уый кӕнынц ӕхгӕнгӕ. Ныр сӕ хостӕм хъӕудзӕн Алагирмӕ цӕуын. Бирӕтӕн та ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй. Цӕрынц иунӕгӕй кӕнӕ сты ӕппынӕдзух низджын. Уӕдӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр се ппӕтмӕ нӕй. Зӕгъгӕ, хос ӕвӕстиатӕй бахъуыд, уӕд куыд? Црауы цӕрджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Црауы цӕры 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн иунӕгӕй чи цӕры кӕнӕ ӕппынӕдзух низджын чи у, ахӕмтӕ. 25 июлӕй фӕстӕмӕ сӕ хостӕм цӕуын бахъӕудзӕн районы центрмӕ. Хъӕуы цы афтек ис, уый мӕйы кӕрон хъуамӕ сӕхгӕной. Уый фӕдыл цӕрджытӕ катайы бацыдысты. Ам тынг ӕнцон у махӕн, мӕнӕ Црауы цӕрджытӕн. Се ппӕтмӕ машинӕтӕ нӕй, ӕрмӕ дӕр мӕхимӕ машинӕ нӕй, мӕ бынтон дыууӕ тигъыл дӕр цӕрын, мӕ истыты бахъӕуы хостӕ, уӕд ӕруайын, мӕ дыууӕ къахӕй мӕ хостӕ ӕрбалхӕнын, райсын, мӕ мын тынг удӕнцой вӕййы. Ернӕ аптекӕйы ам куы нӕ уа, уӕд ӕз мӕнӕн мӕ бон сразу Алагирмӕ тӕхын нӕ уыдзӕни. Црауы афтек ис 1960 азӕй фӕстӕмӕ. Уазиты Людмила дзы кусы 1974 азӕй. Цӕрджытӕ йӕ иууылдӕр зонынц фӕлмӕн, зӕрдӕхӕлар адӕймагӕй. Уӕдӕ сӕм йӕхӕдӕг дӕр тынг лӕмбынӕг у. Суанг ма чи цы низӕй хъӕрзы ӕмӕ йын хуыздӕр цы хос ӕххуыс кӕны, уый дӕр зоны. Бон сахаты прокӕндзӕн дӕ хъуырты обязательно. Дӕр дӕ низ хъӕудӕн хорз ӕххуыс кӕны. Уӕдӕ-иу ныр хосагурӕг Алагирмӕ хъуамӕ араст уӕм, зӕгъгӕ, фӕрсынц адӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ӕхсӕнадон транспорт къуылымпытимӕ цӕуы. Хъӕуы афтек та удӕнцой. Амбулаторимӕ дӕр хӕстӕг. Дохтыр дын хостӕ куы рафысса, уӕд сӕ ӕвӕстиатӕй ам балхӕ ӕмӕ дӕхи дзӕбӕх кӕнын райдай. Арӕх рынчын кӕнын. Мӕ иуӕй хатт нӕ вӕййы Алагирмӕ ауайын. Мӕнӕ дохтыртӕ куы рафыссы рецепттӕ, Уӕд сразу бауай аптекӕмӕ ӕмӕ райс хостӕ, цы дӕ хъӕуы, уый. Алагирмӕ тӕхыны бӕсты. Иуӕй-иу хатт адӕймаг йӕ состояние нӕ вӕййы, Алагирмӕ ацӕуа, уый. Апрелы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло рахаста уынаффӕ хи афтектӕ паддзахадон рынчындӕтты бӕстыхӕйттӕй айсын. Фӕлӕ Уазиты Людмилӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Црауы афтек ис хъӕуы администрацийы бӕстыхайы. Амбулаторимӕ та афтӕ рауад ӕмӕ ӕмкъул сты. Афтекы кусӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ цӕрджытӕ дӕр арӕх афӕрсынц уавӕрӕй. Аптекӕйы адӕмӕн нӕй цӕрӕн, уымӕн ӕмӕ кӕй цы хъӕуы хостӕ хъӕуы адӕмы, всю жизнь хъуыдыйӕ дӕр сӕ хъӕуы. Чи костыль, чи лӕдзӕгимӕ цӕуы. Мӕ в основном цӕуынц ардӕм аптекӕмӕ. Сӕ фӕуыдзыстӕм, куыд уыдзыстӕм, афтӕ дзурынц постоянно. Ӕрӕджы цӕрджытӕ афтекмӕ сыхгӕныны курдиатимӕ ӕрбацыдысты Ӕгъуызарты Муратмӕ дӕр Алагиры районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, хъуыддагмӕ лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзӕн. Посмотрим мы вместе с Минздравом и поставим главу тоже в известность, что такая проблема есть. Постараемся решить вопрос. Ныр та уал Црауы цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ царды уавӕртӕ кӕй нӕ февзӕрдӕр уыдзысты, ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕг хъӕуы, хӕдзармӕ хӕстӕг, сӕ бон кӕй уыдзӕн дарддӕр дӕр хостӕ амал кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Раст фӕзӕгъынц, куыстуарзаг, цардфӕразон адӕймагӕй хохы цъуппыл дӕр йӕхи фӕдардзӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм у Ольгинскӕйы цӕрӕг Хъӕстуаты Игорь. Уый 25 азы фӕлӕггад кодта хъӕууон хӕдзарады къабазы, ныр йӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕры йӕ цӕхӕрадоны. Ам ӕрзайын кодта алыхуызон халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ. Уӕлдай ныхӕсты аккаг сты нартхор ӕрзайын кодта уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Ольгинскӕйы цӕрӕг Хъӕстуаты Игорь 25 азы фӕкуыста хъӕууон хӕдзарады министрады. Зӕххы куыст бирӕ кӕй уарзы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Куыстуарзаг уӕвыныл ӕй ахуыр кодтой сабийӕ фӕстӕмӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыст хӕссы удӕнцой. Кусын куы сахуырай, куы дӕ сахуыр кӕной кусын гыццылӕй, уӕд адӕймаг ӕнцад нӕ бады, стӕй бӕлвырд кӕсыс алы культурӕмӕ дӕр. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ афтӕ фенхъӕлынц, мӕ мыггаг цӕппӕрстай ӕмӕ дын ӕрзади, ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс, афтӕ нӕ цӕуы. Фыццаджыдӕр, куыд ӕмзилай, уымӕ гӕсгӕ дын тыллӕг ратдзӕни. Игорӕн йӕ райсом райдайы цыппар сахатыл, рацӕуы йӕ гыццыл цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ афтӕ изӕрдалынгтӕм ӕвӕллайгӕйӕ кусы ам. Йӕ дыргъдоны зайы харбызтӕ, неситӕ, сӕнӕфсиртӕ, алтъамитӕ, исын дзы инжиртӕ дӕр. Йӕ зӕххы хайы аккаг бынат ӕрцахстой Майрӕмы булкъ ӕмӕ сау булкъ. Зӕхкусӕг йӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕм бӕстонӕй зилы, донцух сӕ нӕ уадзы, райсом, изӕр сӕ бафсады донӕй. Игорь йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕх йӕ цӕхӕрадоны тыллӕгӕй балхӕны йӕ хиуӕттӕ, йӕ сыхӕгтӕ, йе мбӕлтты зӕрдӕтӕ. Ӕвзӕр буаргъӕдтӕй ӕфсӕст дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй пайда кӕнын сын нӕлгоймаг нӕ уадзы. Хуымты зӕхх бӕркадджындӕр уа, зӕгъгӕ, нӕлгоймаг минералон хъацӕнтӕй не спайда кӕны, ӕрмӕстдӕр дон, искуы иу хатт цъӕх хос бапырх кӕны, уымӕй уӕлдай йӕ зайӕгойты бахъахъхъӕны мӕлдзгуытӕй. Афтӕмӕй архайы, цӕмӕй йӕ бирӕ фӕллӕйттӕ уой хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад. Мӕм иу минералон хъацӕн дӕр нӕ бахастон, афтиддӕр дон. Донхъуаг куыннӕ уой, райсомӕй дӕр раджы ныккӕнынц дон, стӕй изӕрӕй дон. Мӕ уый руаджы рӕзынц. Фӕллойгӕнӕг зӕххы куыстыл афтӕ ӕнувыд у, ӕмӕ суанг йӕ халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ куыд рӕзынц, уый дӕр фехъусы. Мӕнӕ харбыз, кӕд дӕм ис рӕстӕг, уӕд харбызы фарсмӕ дӕхи руадз ӕмӕ куыд рӕзы, куыд къӕрцц кӕны, уый хъусдзынӕ. Хсӕвыгон. Уӕлдай райгонд у, Игорь Галайнаг нартхор ӕрзайын кӕнын йӕ къухы кӕй бафтыд, уымӕй. Уыимӕ ма акъуырдта Уӕрӕсейы фароны рекорд. Ӕз уый ахӕм бӕрзонд нартхор никуы федтон. Ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти мӕ ӕркастӕн ӕмӕ куы йӕ федтон, мӕ нартхор бӕрзонддӕр Уӕрӕсейы рекордӕй, уӕд куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъын, бакусон ӕмӕ хуыздӕр мын кӕд срӕзид, мӕ зӕхх куы ницы хъуаг у. Игорь йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй нартхормӕ раст куы зилай, уӕд йӕ бон у хорз сырӕзын. Иу ӕхсӕвмӕ фестырдӕр вӕййы 15 сантиметры. Голландский сорт чи у, голландийы ласт, уый йӕ суанг иу фараст-дӕс метрмӕ схизы. Ӕмӕ нырма Хуыцау бахизӕнт, их ма рауадзӕнт, фӕлӕ уӕхӕдӕг уынут, иу уыйас мӕ бон раттӕн у, мӕ срӕдздзӕни, стӕй тыллӕг, стӕй кӕрддзӕмтӕ дзы фарон уыди фондз, иуӕй-иутӕ дзы уыди авд кӕрддзӕмы. Мӕ ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, нырма мӕнӕ цъылын раппӕрста нӕхтор уӕлейы, ӕмӕ йӕ кӕрддзӕмтӕ фӕстӕдӕр райдайдзысты цӕттӕ кӕнын. Дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй уӕлдай ма нӕ хъайтар уарзы дидинджытӕ дӕр. Уӕлдай зӕрдӕ дары уардитӕм. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уардитӕ хуымӕтӕг не сты. Алы къудзи дӕр ласт у фӕсарӕнтӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ дидинджыты фӕзыл фенӕн ис тис. 104 азы йыл цӕуы. Ӕнӕуи та рӕзы 4000 азы. Ӕрвылаз фӕбӕрзонддӕр вӕййы иу-дыууӕ сантиметры. Розӕтӕ уарзын мӕн ссагътон. Ног ма мӕм итӕкке фендзыстут хонцӕй тис ягодный. Ӕмӕ цы тала фенат, фӕндзай сантиметры зӕххы йеддӕмӕ нӕу, аст ӕмӕ 20 метры ахӕм бӕлас у. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Хъӕстуаты Игорь кӕд хъӕууонхӕдзарадон университет каст фӕцис ӕмӕ райста зоотехникы дӕсныйад, уӕддӕр зӕхмӕ уарзондзинад фӕтых ис. Уыимӕ иу уысммӕ дӕр никуы фӕфӕсмон кодта хъӕууон хӕдзарады ацы къабазимӕ йӕ цард кӕй сбаста, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты тыхсын кӕны тӕвд боныхъӕд. Ныр цалдӕр боны термометртӕ ӕвдисынц 35 градусы. Ӕмӕ кӕд бирӕтӕн сӕрд циндзинад хӕссы, уӕд иннӕтӕн та ахӕм боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм ахады се нӕниздзинадыл. Фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ахӕм боныхъӕдӕн ахуырыл нымад нӕу. Цас ахӕсдзысты тӕвд бонтӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Къӕлиндары июль, уӕлдӕфы температурӕ 35 градусӕй уӕлдӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнмӕ термометртӕ Цӕгат Ирыстоны алы аз не схизынц. Ӕнтӕф бонты адӕм атагъд кӕнынц цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕм. Доны станцӕйы къух бакӕнӕн дӕр нӕй. Ӕрбацӕуынц алы фӕлтӕры адӕм дӕр, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ам гыццыл фенцон вӕййы. Фӕстаг рӕстӕджы о, дзӕбӕх тӕвдтӕ вӕййы. Тӕвдӕн дӕр хос нӕй, мӕнӕ афтӕ бацӕуӕм, ме ам нӕхи ныннайӕм, ме рдхӕрдтимӕ, ме мбӕлттимӕ. Ацы сӕрды тынг тӕвд у, мӕ мӕ мады фсымӕр мӕ ардӕм арӕх ӕрбаласы. Мӕхӕдӕг хӕдзары фӕбадын, уый тыххӕй мӕ мӕ хур ныццӕвдзӕн. Хӕдзары абадын, истытӕ акусын, стӕй уӕд изӕрырдӕм гыццыл уже прохладнодӕр куы вӕййы, уӕд та мӕ рацӕуын футболӕй ме мбӕлттимӕ фӕхъазын. Ӕнтӕф бон цӕрджытӕ ӕнӕмӕнг фӕцӕуынц доны былмӕ. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм сӕ рӕстӕг ӕрвитгӕйӕ ферох кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ. Афтӕмӕй та доны цур ӕппыныдзух хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Доны станцӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ бынаты вӕййынц райсомӕй суанг изӕрмӕ. Ахӕм бонты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, доны станцӕмӕ фылдӕр адӕм фӕцӕуы. Сидын цӕрджытӕм, цӕмӕй доны былмӕ цӕугӕйӕ хъӕбӕр нозт ма нуазой, уый бӕсты сыгъдӕг дон хуыздӕр, уӕхи дӕр ӕмӕ, уӕ алыварс чи ис, уыдоны дӕр хъахъхъӕнут. Хурмӕ къаддӕр лӕууын ӕмӕ агъуыстыты ӕппыныдзух уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнын сидынц республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм дохтыртӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн куыд ис, афтӕмӕй транспортӕй дӕр пайда кӕной райсомӕй кӕнӕ изӕры. Уымӕй уӕлдай, ахӕм бон бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн дон нуазыны фӕтк ӕххӕстгӕнгӕйӕ, хъӕуы хи бахизын адджын дӕттӕй ӕмӕ хъӕбӕр нозтӕй. Пить достаточное количество жидкости, это не менее двух литров. Тӕвд бон хъӕуы бирӕ дон нуазын, дыууӕ литрӕй къаддӕр нӕ, хорз у минералон дон дӕр. Тарола дарӕс дарын нӕ хъӕуы, уӕдӕ цӕрджытӕй ӕппыныдзух низджын чи у, уыдоны бинонты курын, цӕмӕй алы симптоммӕ дӕр сӕ хъус дарой. Бӕрзонд температурӕтӕн нӕ фӕразынц сӕкӕрнизӕй, зӕрдӕйы ӕмӕ тугдадзинты ӕмӕ неврологон низтӕй рынчын чи у, уыдон. Дохтыртӕ ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хур уӕлдай тӕссагдӕр у боны 11 сахатӕй 16 сахаты онг. Уыцы рӕстӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ уай аууон ран. Синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕстӕг рӕстӕг уӕлдӕфы температурӕ нӕ фӕныллӕг уыдзӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ климаты нормӕйӕ бӕрзонддӕр нӕу. Обычная июльская. Июлы мӕйы ахӕм бӕрзонд температурӕ у нормӕ, уымӕн ӕмӕ ацы сӕрдыгон мӕй кӕддӕриддӕр ӕппӕтӕй тӕвддӕр вӕййы. Ӕрмӕст мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ 18 июлы уӕлдӕфы температурӕ схызт, 1940 азӕй кӕдӕм не схызт, ахӕм бӕрӕггӕнӕнмӕ. Хӕстӕгдӕр бонты уыдзӕн нудӕсӕй дыууын ӕртын градусы онг хъарм, ӕхсӕвыгон, бонӕй та 38 градусы онг хъарм. Дыууын дыккӕгӕм июлы Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕфы температурӕ дӕлӕмӕ хауын райдайдзӕн. Температурон рекордты фӕдыл республикӕмӕ ӕрбацӕудзысты къӕвдатӕ, ранӕй-рӕтты тӕрккъӕвдатӕ дӕр. Ӕхсӕвы уыдзӕн 18 дыууын дыууӕ градусы онг хъарм, боныгон дыууын астӕй ӕртын градусы онг хъарм. Цӕрджытӕ цы боныхъӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.